Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorár muúntu uggúa Bormár hóbor loi házir óiyum. Toi aijja óilde 30 tarík, 7 mac, 2026. Bormár hóbor foóila cúruttu de asé, military zibá 3 mac uggúa thaim loiyé, 3 macor bútore Rohingya repatriation goríbolla, héilla uggúa hotábattára onorá fúnor. Yiánor babote de asé, Mog bagir hodún elomdar nái, Mogor babote bafa sinta goredde, scientist ókkol adde, itará ekkán hotá hoiyé aziya, itará hoódde Septemboror bútore cúru óit fare, Aikkaf zettót Mog bagir átor mazé kessú kessú loi félaiyé, toi military ye fura Aikkaforé dohól goríbolla, fara gura furai dibolla, héilla uggúa hálot dahá zar, muúntu úñciyar buli hoiyé. Ar de asé ehón military ye fañssán yátoba sairgán diyán eilla eilla feling loiliyóre thaime thaime fara ókkolor mazé hámla gorér. Onorá dekór, toi hámla gorédde yiánor zoriya Mogor torfóttu elan goijjé dé, farailla ókkoloré ehón zettót Mog military ye feling loi bicí hámla gorér, farailla ókkoloré zeilla fare héilla nirafotta zaga ókkol héilla mani gañt ókkol gorí táibolla héilla uggúa elan. Ar de asé arekkán elan ki hoilé, Iraboddi to Mog bagi loi PDF tolore apre ziín hoó, iín loi de asé bicí lorai soler. Ei Iraboddir hodún farar mazé military ye de asé farailla ókkoloré neelto goilto no der, tará zeçé yai sekká ókkol baindé héçe de asé farailla ókkoloré bon gorí raikké. Kiyólla PDF tolore apre iíne de asé drone loi hámla goríbo buli. Toi iínor babote añí onorá céc forzonto aró kessú hóbor asé, beggún miyai zuwai baittar mazé hoiyúm. Toi onorá céc forzonto sáte táiba, ar faille mor bura buri murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. Toi báiyain céc forzonto sáte tákon. Toi báiyain onorá zano, military torfóttu foóila uggúa 100 din elan gorí diyé April or mazé, ér bútore zodi bagi ókkol tarár fúañti agreement no goillé honokkán step loibo hoiyóre. Toi yiánor mazé de aró ulda Mog bagir torfóttu elan goijjé dé hoilla hoilé 2027 sal céc óite óite añára de asé Arkan gúra añárar átot loi félaiyum, yá 14 wán loi baade yó añára Aikkafottú yó notun gorí Tendue, Poluwa iín loi félaiyum, héilla hoiyé. Toi ehón military ye abar uggúa 3 mac Bangla sorkar loi uddúa bútore bútore hotá solar hoódde, 3 mac ibá hítara notun gorí step loibo buli hoó, Mogor torfóttu héilla hóbor fat. Ki hoilé, itará aró Raciyattú, Cinottú átiyar ókkol kiner, drone ókkol kiner. Toi itará báfedde hoilla hoilé Mog ókkole ziín elomdar asé itará eriya, itará de asé agottú Aikkafor ziyán eriya gura asé, Copru, Punajom, Tecong, héilla de asé Poluwa, Tendue, zedún asé eriya, iínoré fara ókkol furai de félaibo dé, yián situation tará báfi loiyé buli hoó. Ítarattú yó dode military r bútore héilla rengumor mazé bútore uggúa manúic asé Mogottú. Toi ítara héilla hóbor faiyé buli hoó. September ói, otóba September or mazé cúru óibo, otóba yar bútore cúru óibo. Héilla ói tará decór mazé elan gorí diyé. Toi hámaka fara ókkol furai dibo de yián tará hálot báfi faijjé buli hoór. Toi arekkán hotá ki hoilé, ehón military ye Mog bagir fara ókkol, ziín Mogor fara ókkol asé, héçe to Mogor fara no sar, ze fara ók, Hindu fara ók, Musolman fara ók, ek kuttúlottú feling loiyóre hámla gorér. Toi ehón target gorédde hoilla iskul, Pungri Cong, baade daktarhána. Toi gelde háliya yó ótode Punajongot, Tecong hoóde yiánot, Tendue, Poluwa iínot hámla goijjé. Yián to 27 taríkor lóti zobordos iínor mazé hámla goijjé. Hámla goijjé de héçe bicí manúic ókkol moijjé de, hámila ola cóñ, onoré yar agottú hoiyí. Yián to 6 macor bútore military ye bana Aikkafor uore feling loi hámla gorí, e campaign or mazé 450 uore manúic maijjé buli hoór. Tarár report motin eriya. Toi ehón military ye aró zobordos action lor, fara fara de asé drone loi te feling loi hámla gorédde. Toi yiánolla Mogor torfóttu elan goijjé de hoilla, farailla Mog ókkol, Musolman ó asé, beggúnoré farailla ókkoloré hoódde, tuáñra zeilla faro héilla nirafotta zaga basí lo. Military ye ehón bicí zobordos feling loi hámla cúru goríbo. Aró goríbo héen hoiyóre de asé hoór. Te aziya yó éilla daktarhánar mazé hámla goijjé de héçe duizon mori giyói bóle, ziyán Tendue hoór héçe. Ar de asé Guamrun e buli hoiyóre de asé ekkán town asé, ziyán Iraboddi loiyóre címa. Toi fara yíanot to héilla Iraboddi mazé yó lorai ódde héçe, yían címa duwa ekula fara de héilla hodún manúic bara military ye main ókkol buwa gorí aijjé. Mainor mazé foranor zoriya Uggúa maiyafua 45 bosóijja, ibá mori giyói, ar uggúa de asé 35 bosóijja, ibá foran zarzar. Toi ibáre cirista gorér, héilla aró hoózon dheera óiye buli hoór. Toi héilla hálotor uore fori giyói Mog ókkol, tará hoódde bicí ocánti. Toi arekkán hóbor aññí onoráre hoiyúm de, Iraboddi ziyán asé, yiáno ódode Arkan loi bazáiya. Toi yiánor mazé Mog bagiye ódode ziín PDF asé, tará loi fúfong gorí larái gorédde hámica fúnor. Toi héçe larái gorónor zoriya militariye ehón ekcán ki loiyé, drone loi plane loi hámla gorér gorér. Ar de asé uitarattú yó drone asé, drone loi yai sekkén ókkol baindé militariye noiya noiya zagar mazé. Toi farailla ókkolóre ki gorí diyé, gíriyoré tará raái diyé. Militarir gáñthir háñsa háñsa. Toi oinno mikká zaitó no der. Uitará hámla goillé farailla more fán. Toi uitará farailla moribó buli hámla gorí no fare fán. Toi farailla ókkolóre neilto goilto no der. Ar de asé rastar mazé sek ókkol buá goráiye notun notun. Eçé sek gorér. PDF, tolera, honnín, ítara héilla lorasora goillé dóri félai bála. Toi hóbor guainno monorálla decór hóbor, toi hóbor guai dur, onorá mor sáte ittún foijjonto asó de yíanolla cúkuriya, faille bura buri murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aññí onoráre arekkán kúcir hóbor hoiyúm hoiyí de, onorá fúinno, Israilor raza Amerika zaibo hoódde hoóñttu loti, Amerikar mazé zaibo hoiyé de fúinne loti Mistar Zohran Mamdani zibá New York Cityr miyur asé, ibá de asé, Amerikar federal adalotottú nize bade order saiyé, Netanyahu Amerikat goríle aññí dóri faijjum ne no faijjum. ICCr order mozin ite de asé jenosaidor asami, itaré dóri faijjum ne no faijjum hoiyóre, ibá de asé order saiyé. Toi order no fade kiyólla hoilé ítara Israilor uzuwa. Toi intu de asé aró Donald Trumpe nize bade hoódde ki, híte de asé Netanyahu añár decót ailé honíkiye dóri no faribó, aññí dóri no diyum, dóitto no diyum. Héen hoiyé. Toi héen hoi bade Zohran Mamdani to ar dóri no fare. Kintu híte aiccé. Aziya aiyóre White Houseor bútore de asé Donald Trump só mitingot boiccé de ottór mazé, Amerikar oinno oinno dhoóñr ókkol neta ókkol nái né, militarir héilla lamta dhoóñr asé, héilla de asé fulicor dhoóñr asé, beggúne sína guñça ful, ful furaiya sína guñça. Héilla dhoóñr dhoóñr na, giya militarir fulicor dhoóñr, héilla militarir dhoóñr, héilla MP ókkol beggúne de asé. Israilor itara de asé ohón dóro, ite de asé kúni, direct muúntu, beggúnor muúntu guzuri guzuri hoódde beggúne. Itare, ite masum ókkol jenosaid gorédde, masum ókkol kúni ai, masum ókkol kún gorédde héilla manúic, itare arrest goró ohón. Itare kiyólla eçé eto izzot gorá foredde, itare ehón arrest goríbolla hoiyóre de asé, beggúne guzora cúru. Hoóilla beizzoti, untu tar decót Israilor mazé nize bade, itattú neeli zagói óijje parliamentottú, sairó dhákattú berai dóijje de. Héilla de asé, honó izzot sára koum óile e Netanyahur. Onorá dekór, Amerikar zaileyó beizzoti, tar decót beizzoti, honó dhoilla tar zindigite kúni guri guri óre tar kómota yián thíka raké diya. Toi onorálla buli hóbor gán ainnóm, onoráttu bála laibo buli. Toi hóbor gán fúni óre de asé bicí kúci laiggé dekí óre, onorálla buli ainnóm, onorá de asé kúci laile ar uggúa murubbi ókkole sai farban, share gorí diba. E hóbor gán hás gorí. Raittán zeéñtte lamba óiye, dure lager añárar sofar, zeén dhoilla andár óibo, ek din ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ek din ói zaiboi fozor.